Aallakaatitsivimmi maani isersimaqatigaara Inuit Nunaannik kaajallaanialunnerit pingajuanni aaqqissuisuusoq peqataajuarsimasorlu Uno Fleischer. Tikilluangaarit. Ja, qujanaq. Tassa eqqartuiffiginiarpagut taakku angalanerit pingasut peqataaffigisimasatit. 75-imi, 92-imi, 98-imilu. Uno, aallarniutigeqqaalaaruk naatsunnguamik oqaluttuaralugu, qanoq ilillugu taanna isumassarsiarisimanerlugu taamatut Inuit Nunaannik kaajallaanialunnerit pingajuannik taallugu angalanerit? Tassa meeraalluali aalajangiutikannersimavara taakkununnga akilinermut qimusserniarlugu. Tassa Knud Rasmussenimik immaqa ilagisaqarnitsinni taanna aallaaveqarpoq. Aatama angarigamiuk. Taavalu angerlarsimaffitsinni tamakku angalasarnerit eqqartorneqartuartugami aamma aatama Danmarkimilu maanilu nunatsinni najornikuummagu Knud Rasmussen illusimavigalugu tappavani ilinniartuunerma nalaani. Tamakku oqaluttuat utikajaartuugamik. Taavalu uanga aalajangersimavunga taamanersuarli taagunnarumaarlunga qaquguluunniit periarfissaqaleruma qimussimi tikeraarumallugu. Kisianni taanna alliartuinnarsimavoq, tikeraarniarneq. Pilersaarutit ila angisoorsuanngortit ila massakkut tassa Inuit Nunaat kaajallassimalerpara tamaat qularnanngitsumik 12.000 kilometerit missaanni maannamut qimussersimallugu. Angalaneq siulleq 1970-imi, 75-imi pivoq. Tassa Ilulissaninngaanniit kisima Thulemut qimusserama. Februariminngaanniit aprilip tungaanut. Taavalu 1992-imi Jens Danielsen Qaanaarmiut aapparalugu qimusserujussuarpugut, Avanersuarminngaanniit ikaatsikkallarluta Resolute Baymut tassa Qaasuitsummut. Tassanngaanniillu qimusserluta Point Barrow oqqiarvik Alaskami ornissimallugu. Taanna angalaneq aamma sivisuvoq annertungaatsiartorsuullunilu. Aammalu tassani illoqarfiit amerlasuut tikippugut. Maannakkullu 1998-imi januaarip qulingani aallarluta Kuutsuarmiit, Matiaaraq Ingemann Sisimiormioq taavalu Karo Thomsen peqatigalugit qimusserpugut kilometererpassuit tamatumuuna immaqa 6000 tungaanut angalanerput tamakkerlugu isorartusseqarpoq. Taavalu Iqalunnut apuulluta Kuutsuarmiit Arvianut ikaatsikkallartut Puunnertuumiit maajip sisamaanni anguniagarput tikipparput. Taanna angalaneq annertuvoq siuliani naleqqiullugu. Knud Rasmussenimuna qanoruna ilaqutariaajuk? Tassa aatama angarisimavaa. Aatavit Kimik, aatavit? Anaanannik aatama angarisimavaa. Taamaalillugu. Taakku kisianni ilaqutariit tassa taamanersuarli imminnut atasimapput, atasuusimapput. Qanoq eqqartorneqartarpa Knud Rasmussenip angerlarsimaffinni? Naatsunnguamik taanna uterfigeqqilaartigu. Tassa eqqartorneqartarpoq angalasarneri aammalu ilaqutariinneq aammalu immaqa aatama Danmarkimi misigisartagai tamakku allallu ilaqutaallu kikkuunersut aammalu Knud Rasmussen tamakkua ilagisaat tikeraartarsimasut paasivakka aammalu Knud Rasmussen akkaavi tamakku allallu eqqartorneqartarput. Taamaalillugu taanna angerlarsimaffitsinni soorlu qaatuuppara. Nuannersumik eqqartorneqartartoq. Tassami inuit tamakku nuannersuupput, nuannersortaalu eqqartorneqartarput. Ajortortaanni tusarsimanngilanga tamakku eqqartorneqarneq. Ima. Taava tassa pilersaarusiorakku angalanissaq. Suna siunertarisimaviuk angalaqqaaravit? 1975-imi tassa Thule angorusuinnarpara taannalu aqqut atorusullugu. Kisianni uku angalanerit kingulliit marluk siunertaqarput annertuumik taavalu aamma inuusuttunut meeqqanut suliniarnermik tuneequtaqarput. Taavalu inuit imminnut ilisareqatigiinnerulernissaat nunani assigiinngitsuni taakkunani nunatsinni Canadami Alaskami Russillu nunaanni suliniutigaarput. Taamanikkut Qaanaaliaqqaaravit tassa ilinniutigisimassuat taquassanik qimmillu nerisassaanik allanillu naatsorsuillutit sumisersiornerillu ilinniutigisimassuat kingorna angalanissanni. Tassami taamaappoq angalanerit tamarmik ilinniarfiupput. Aammalu qanorluunniit angalatigisimagaluaruni tamaasa ilikkarneq ajornaqaat. Taanna ilinniarfiuvoq kisianni taanna qimusserneq qanittunnguuvoq Ilulissaninngaanniit Thulemut ungasinngimmat aammalu akornanni illoqarfipparpassuaqarmat unnuilluunniit tamaasa illoqarfimmi nutaamik nunaqarfimmi allamut pineq ajornanngimmat ila tuperaniluunniit. Taanna qimusseriarsuaq kisimi soorunami suut tupertariaqarpoq. Taanna aqqut pinartoqanngilaq qanittunnguummat. Tassa taanna annerusumik eqqartortariaqanngilarput. Kisianni taava 92-imi Jens Danielsenilu Qaanaarmioq piniartoq. Qimusserlusi Alaskaliarpusi. Taanna tassani sorpiaat siunertarisimavigit? Tassa siunertaraagut inuit ilisariaqatigiinnerulernissaat. Inuit imminnut Issittumik nunaqartut, inunnillu taaguuteqartut, inuttullu oqaluttut, nunani assigiinngitsuni sisamaniimmata aammalu ungasissorujorujussuarmik imminnut nunaqarlutik ulluinnarnilu imminnut atasseqartuunatik. Tikeraarumasimavugut oqalugiarfigisarlugit aammalu atuarfiit pulaarlugit. Paasitikkusullugit inoqateqarmata nunani allani. Aammalu qanoq amerlatigimmata suni inuussuteqarmata qanorlu inuuniarnertik ingerlannerat allallu aammalu soqutiginarsinnaasut assigiinngitsut soorlu makku attaveqaataasinnaasut aammalu oqaasii qanoq innersut immaqa paasiniarlugit oqaatsigullu tusartillugit taamatut angalasimavugut. Tassa taanna 192-imi taamatut ingerlapparput. Aammalu nuannarineqarsimaqaaq aammalu pingaartinneqarluni aammalu tamatuma kingorna oqalugiarnerpassuit nunatsinni ingerlassimagakkit videoliorsimavugut. Taavalu aamma assigiinngitsunik atorneqartarpoq massakkullu soorunami suli atorneqartuarluni. Tassa pingajuat maannakkut tikiinnariartigu. Sisimiormioq Matiaaraq Ingemann qimusseqatigivat Karo Thomsenilu taanna siuartarsimavoq tikitassassinni nunaqarfinni aaqqissuussilluni oqalugiarfissassinni najugassassinni assigiinngitsunillu. Taanna aamma 92-imut siunertaa assigusorujussuuvoq. Suu, tassa siunertaa assigiinnarpaa kisianni suliassaat annertunerullutik. 92-imi angalanitsinni malugivara nalunngilaralu aamma amigaatigalugu inuk ataaseq sulianik annertunerusunik suliaqartoq soorlu massakkut eqqarsaatigalugu internetti ilaa takkussimammat. Aammalu piareersaanerit, atuarfinnut oqalugiaqattaarnerit, inunnut attaveqarnerit, raatiumut attaveqarnerit, nutaarsiassaqartitsiniarneq allallu eqqarsaatigalugit, Karo ilaasimavoq. Taakkulu suliassat suliarisimallugit. Aammalu kisianni ilanngullugu filmiliorneq. Taanna videomik immiussineq taanna suliaq annertungaatsiartorsuugami. Taakku suliarisimavai. Assorujussuarlu pingaaruteqarsimavoq naggueqatiminut soorlu arnap inuup naggueqatiminut angalasimanera. Taanna annertuumik sunniuteqartoq malugisinnaavara inuit allat takusinnaanngikkaluaraat. Tassa arnaqatiminut pulasimavoq. Taavalu arnat eqqartorumasaat assigiinngitsut inuuniarnermut tunngasut. Aammalu immaqa aningaasatigut inuuneq ingerlaneq, inuit arnat atugaat Issittumi. Assassortarnerit. Assassortarnerit sorpassuit oqaluuseriumasaat. Siunissaq. Siunissaq sorpassuit nunatsinni qanoq ingerlava taakani ingerlava. Tassa imaammata arnaq ataaseq oqaluukkaanni telefoni tiguniuk illoqarfinnut taama siorassuaq ilaa. Suu. Taanna eqqarsaatigalugu. Tamakkua ingerlassimavai taannalu uagut angalanitsinni siullerni amigaatigisimasarput taamaalilluni immerneqarpoq. Aammalu piareersaanerit allallu taavalu aamma soorlu makkununnga aamma taakani akilinermi atuarfippassuaqarami inuusuttut atuarfiini, aammalu inersimasut atuarfiini aammalu makkua ilisimatusarfiit allallu tamakku aamma attaviginiarnerat taamaalilluni pitsaanerulerpoq. Ingasammik taakku assilisat. Taavalu internettikkut ingerlaniarneq kisianni taanna ajornartorsiutitaqangaatsiarami, toqqaannartumik internetsimut upassussinnaannginnatsigu taakaninngaanniit, teknikkikkut pissutsit pisuullutik. Taamaalilluni inuit marluk pingasut aqqusaaqqaarlugit aatsaat internet suliarisinnaagatsigu taavalu oqaatsit pingasut atoratsigit. Taanna suliaq annertoorujussuugami iluamillu naammassineq ajornarluni teknikkikkut periarfissaqannginneq peqqutigalugu. Kisianni iluatsippoq. Iluatsipparsi. Taavalu ilinniarfiulluni annertuumik ingasammik makku atortut tungaatigut. Taavalu taakku atuarfimmi sulinigut tassa taakku pingaarteqaakka aammalu taakku aamma iluamik naammassipput qujanartumik. Aap. Tassa taakkua oqalugiartarnisi massakkut iserfigiinnartigit. Annertoorujussuarmik tassa nammineq privatimik inuuneqarpiarasi angalasimagusi. Tikikkaagassi assersuutigalugu illoqarfimmut oqaluttuarilaaruk susarnerlusi. Tassa soorunami angalasarnerput ullaakkut aallartittarput, ullaap tungaanut aallartarpugut piareersaraangatta qimusserluta taavalu immaqa unnukkut arfineq eqqaani illoqarfimmut tikippugut imaluunniit arfineq-marluk eqqaani taava soorunami aamma tassa paasiniaqqagallassavarput sumut inississanerluta qimmit suna sumut pitussappat, sumut nerissappat, pisatagut sumut inissappat, sumut panersiissuugut. Taavalu amerlanertigut illoqarfiit tikitagut tamarmik aaqqissuussereersimasarput. Immaqa unnukkut tikiinnartuut katerisimaartitsineq imaluunniit tikiinnavissuup kommunip allaffianut ilassinneqaqqaartarpugut, taava ilisimasatsinnut iserluta uffaqqaartussaavugut, telefoneqqaartussaavugut, allarpassuit suliaralugu. Taava unnukkut katerisimaassuugut, immaqa unnuap aqqutuanut aqqarnera inuppassuit nereqatigalugit. Tassa taava Plakanermi ima pissuseqaramik tikinneq peqqutigalugu nerisassarpassuit haalimut naqqanut iliorarneqartarput, inuillu tamarmik piumasut aggeqquneqartarput. Taavalu aamma naggueqatinik takujumagamik aggikaasarput meerarparpassuit inersimasullu. Taava nerrinneqartarput, taavalu oqalugiaqattaarneqartarpugut, oqalugiartarpugut. Angalaneq oqaluttuaralugu allallu inuit ilisimasariaqagaat assigiinngitsut. Taavalu qittanneqartarput aamma naggataatigut, taavalu ilaanni inngertoqartarput aamma umertoqartarput. Taavalu inuit oqaloqatigisarpugut piffimmi tassani sammillugit. Taavalu illusimasatsinnut angerlaraangatta inuit amerlasuut aamma peqataasarput suli oqaloqateqarumasut. Taavalu aqaguani immaqa lokalradiomukartarpugut, atuarfimmukartarpugut, inuusuttut atuarfianukartarpugut, taamaalilluta ullut marluk naapput. Taavalu aallaqqinnissapput tullinnguuttarpoq. Sooruna pisariaqarsimasoq taamatut oqalugiarfigineqarnissaat naggueqatitta? Tassa suliariniarparput inuit imminnut ilisarinerulernissaat. Naggueqatigiinneq soorunami pisariaqarpoq. Inuit naggueqatigiinnguit 130.000-iusut nunanut sisamanut avissimasut pisariaqartippaat aamma imminnut attaveqarnissartik. Suleqatigiissagaanni imminut kiinarsisimasariaqarpoq, imminut takusimasariaqarpoq, aammalu qanimut malugisariaqarpoq oqaaseqatigiinneq, aammalu ileqqutigut assigiinneq maluginiagassaavoq. Taakku piginngikkaanni naggueqatigiittut iluamik isigineq ajornaqaaq. Oqaannartoqarsinnaanngilaq, kutaava uanga naggueqatigivakkit. Kisianni ilisimasariaqarput tuni ileqqutai inuunera allallu ulluinnarnilu inuunera. Una ilumoorpoq uagut Akilinermiullu inuit Alaskamiittullu inuugatta assigiit, tassa ataasiugatta. Oqaatsitsigut, ileqqutsigut, aammalu periusitsigut, quiasaartarnitsigut, aammalu immaqa inuunitsigut, allatigut, sutigut assigiinngitsorpassuartigut assigeqqissaartuugatta. Taamaallaat assigiinngissutigaarput avatitsinninngaanniit inuunermut nutaamik sunnerneqarnerput. Taanna ilaanni pinnartoqalaartarpoq soorlu upperisaq eqqarsaatigalugu immaqalu aamma ineriartupiloornersuut nassataani tupaqqaneq aamma assigiinngissutaalaarsinnaavoq. Kisianni taakku eqqarsaatiginagit inuuvugut ataatsit. Aamma una eqqaassavara soorlu inuusuttunut sulivugut. Uanga ataasiarnanga una malugiuartarpara. Naggueqatigiinnguit ilagut illoqarfimmi najugallit 500-innaallutik. Illoqarfimmi avinngarusimasoq, ja, ja, sorujussuarmik. 500-innaallutik. Taavalu illoqarfimmi tullermi 500 kilometer tulliani 600. Tassani nunalli inuusuttut. Soorunami taakkuulluni aamma nalorninassooq inuttut inuuinnarnissaq oqaatsit atorlugit, ileqqut atorlugit siunissaqarnersoq. Aammalu kajungernarnersoq. Taava nalornineq inuusuttut akornanni pilertarmat. Taanna inuuneq atuinnassanerlugu imaluunniit taamaatittariaqarnerlugu. Amerlasuut qinertarpaat taamaatinniarlugu ilaasalu affakumi illugiimmik inuunerilersarlugu ilaasalu atorumagaluarlugu kisianni tunngavissartik immaqa ikinnertillu peqqutigalugu nangaassutigalugu. Kisianni uagut angalanitsinni suliaraarput naggueqatigiit misigissutsikkut imminnut qaninnerulersinniarlugit taavalu nukittorserniarlugit. Taavalu atuarfimmi taamatut katerisimaartarnermi inuusuttut paasisarpaat 130.000-iusugut. Oqaaseqartugut ataatsimut, inuusaaseqartugut ataatsimut taavalu aamma nukittorsaqatigiikkumasugut aammalu niuernikkut immaqa allatigullu aamma suleqatigiissinnaasugut ima pinnatta immikkoorluta tamatta avatitsinnut sumi naggueqatitsinnut ilisimasaqaratta. Kisianni naggueqatittut ataatsimoornerup nukissap ilersittarpaa taavalu piumassuseqalerneq siunissamillu qaamasumik isigisaqarneq immaqa eqqarsaatigalugu. Uagut maani Kalaallit Nunaanni amerlasoorujussuuvugut inuit eqqarsartaasiat malillugu paasinninnerallu. Tassa 40.000 missaaniikkatta. Kisianni tamakku illoqarfiit avinngarusimasut 500-innartut imminnut isigisarput. Taamaammat oqariartuuterput takkunnerpullu inunnut inuusuttunullu isumalerujussuuvoq taakani. Qanoq malunniuttarpa taamatut, soorlu nukittuallannerat qanoq ersertarpa? Soorunami soorlu atuarfik iserutsigu inuusuttorpassuillu saavanut pilluta. Taava malugisarpagut immaqa isigigaatigut qallunaatut. Nalugami inunnik allanik imminnik maani kisimi inuugami. Taavalu taamatut isersimaqatigiinnerup 2 timer qaangiuppat. Inuk allanngorujussuartarpoq. Paasinnilertarpoq. Ilagaluta allanik aamma inoqartoq allanik 30.000, 500-ni nikigagami. Taava soorlu pissatsiallattut pissuseqalertarput, oqaasissaminik mianersorunnaartarput. Inuunermini atukkatik oqaatigisinnaavaat. Neriuppasinnerulertarput taavalu ammarlutik ilassilluta ilamittullu isigilerluta nuannaartilluta takugami allanik ilaa soorlu. Taamatut pissusilersornerup nammineq takutittarpaa soorlu nukissamik inuk pissarsisoq uagullumi aamma. Soorlu aamma eqqarsaatigut. Qanoq ilissi soorlu? Aamma taamatut. Ja, tassa taamatut misigisarpugut. Uanga taakani sivisungaatsiartumik ajorsimagakkit aammalu qimussimik ornittarneri timmisartumik orninnerani allaammat. Qamuuna soorlu eqqarsaatigalugu. Uanga massakkut immikkoortissinnaanngilakka Akilinermiut inuit allaasut. Imaluunniit Alaskamiut. Uanga inuttut ataatsittut kalaallillu taavaniittut massakkut isigivakka. Aamma soorlu angalaqatigisartakkama taamatut misiginera malugisariga. Ataasiuvugut uannullu immikkoortinneqarsoq. Ingasammik oqaasii paasileraanni. Tassa aamma qimmit qimusserlusi angalagassi. Taanna immikkut isumaqartippat. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk sooq taamatut qimusserfigisimanerlugit? Tassa soorunami ilisimanngigaluarparput siullermik aallaleratta qimussernitta qanoq isumaqartinneqarnissaa taakani. Tassa 1960-ip qeqqata missaani Canadami tamarmi, Alaskamilumi, taavani ungasinnerusumi. Canada politiivi uku qallunaat qimminnik toqoraasimagamik. Qimmerparujorujussuit Quebecip avannaani massakkut inuit 8000 missaaniipput. Taamanikkullu 60-ikkunni qimmit 15.000 missaani oqaatigaat toqorarneqarsimasut. Qimmerparparparpassuupput. Ilai piniartorsuit arlariinni qimmeqarmata. Taamanikkut inuit qoqassillugit qimmit toqorarneqarsimapput. Angallataa assigiinnarpaa ullumikkut soorlu Nuummi. Aquuteralaat tamarmik kiversarneqartuuppata. Taavalu angallatit kilisaatit makku immaqa ilanngullugit. Taamani qimmeq kisimi piniutaavoq. Inuit allamik angallateqanngillat. Ukiunilu qaammatini arfineq-pingasunik angallataavoq. Piniarfiallu ungasissorsuuvoq. Nunalu ima issitsigaaq pisuinnarluni angallavissaanani. Isorartoqalunilu. Isorartoorujorujussuuvoq, soorlu piniariassuuneq ulloq arlerluni qimussimik ingerlaqqaartariaqarpoq. Qanittut toqoranilu immaqa eqaloqanngilaq. Tassa qoqassisutut illugit. Ja, tassa qimarngusimagaluarpaat kisianni tassa malersorlugit toqorarsimavaat qimmii. Taavalu maanngaanniit qimallugit tassa qimmeeruppoq. Imaattoq assaannangilluunniit sunangilluunniit. Tassami inuk qimmii toqoraunikkit inuk taava qimaannarlugu. Taava ingerlaqqissinnaanngilaq. Illoqarfimmi unissuup pisulluni angallavissaagami taama nuna persertigisoq. Soorlu piniartup avataa nallerluni. Ja, tassa taama. Susinnaajunnaarluni. Angallataa kiversarlugit assigiinnarput. Taanna inunnut sakkortoorujorujussuarmik tussimavoq. Puigorneqartussaajunnaarluni. Immaqa inuit eqqarsassagaluarsuarmik akerliusimanngillat. Taamanikkut Canada politiivi allat massakkullu naalakkersuisut piginnaaneqartigaat inuit oqaaseqartitaanngillat. Tassani naammagittaalliorfissaqanngilaq, qimaaffissaqanngilaq, qanorluunniit iliuuseqanngilaq. Taamanikkut toqorarneqarsimapput taavalu uagut tikinnerput ima soorlu paasineqarpoq, paasivara taakku imatut isumaqartikkaangat qimmeq angerlamut tikippoq ilaa. Nungukkami maanna tikeqqippoq. Taamaammat uagut tikeraarnerput, uagut angalanitsitut kisimi isigisariaqanngilaq kisianni aamma qimmip uterneratut taakani isumaqartinneqarpoq. Taamatut nassuiaaneqarpugut arlaleriarlugu. Taannalu malugisarparput soorlu tikikkaangatta utoqqaat qullilisarput qimmertik ilisarigamikku ilaa takkuteqqittoq. Immaqa isumaqarlutik kingorna takoqqissanatik taamaattunik qimminik. Tassa isumaqarsimagaluarpoq maani tassa ajornarsisimasoq nungussimasoq qimmeq kisianni maani nunatsinni qimmerpassuaqarpoq. Taavalu aamma qimmigut pajuutigaagut tassunga sponsoritsinnut Makivimmut, Makivik annertoorujussuarmik ikiuussimammat. Naggueqatitta ingerlalitsiviat Quebecip avannaani. Taanna 400.000 kroner nalinganut ikiuussimavoq. Aningaasatigut kisianni timmisartukkut assartuinikkut. Taavalu tikeraarnissarput Quebecip avannaani tamaat piareersarsimavaa, suna tamarmi piareeqqasoq tikippugut. Tikittarpugut illoqarfiit. Taavalu kommunit aaqqissuussereersimasarput illusimavissagut qimmeq nerisassaasoq sunaluunniit eqqaaneqarsinnaasut tamaat aaqqissuereerluni susoqassanersoq. Parsiaasussat, qaniuisussallu tamarmik piareersimasaq. Nuannertarsimassaqaat taamatut tikilluni. Ukuuku qimmeeruttut naggueqatigut uterfigilaarniarlugit qimappallaannginnerini. Taava taamanikkut qanoq imaattorsimavaat, qanoq nassuiaasersimavaat qimmiit toqoraramikkit Naalakkersuisui Canadamiut? Tassa taanna oqaloqatigiissutigisarsimavarput utoqqaanerusunik taamani qimmiminik toqoraatitsisoorsimasuni. Nassuiaruminaatsippaat siullermik oqartarput piumasarisimagaat qimmit tamarmik pitunneqassasut pitunngippat toqorassasut. Taava toqoranersuaq aallartissimavoq. Soorunami inuit ukiuni tusindilinnit qimmit taakku atortoruaat pitunneqarneq ajorput. Aamma nammineq imminni akunnerminni isumagisassarigaluarpaat ajorpatta pitunnissallutik. Taakkua qimmit 15.000 toqorarneqarneranut pissutigisallugit naammanngimmat. Taavalu aamma inuit oqarput snescooterit takkummata. Naalakkersuisut niuerneq pilersinniaramikku qimmit nungukkaat inuit taama snescooterinik pisiortussammata. Taavalu niuerneq taanna aallartillugu. Taanna aamma angallateqartariaqaramillu tassa. Angallateqarneq taakani ajornaqaaq. Suu. Nunaq sermersuaqanngilaq. Timaat tamarmik piniarfissuuvoq. Sikusarpoq, samungarsuaq, sikukkut angalaneq ajornanngilaq. Qimusserfissaq killeqanngilaq. Tassalu angallateqartariaqaramik. Snescooteritaartorsimassapput taamani. Tassa allatut ajornarmat akissallit tamakkua snescooterinik pisimapput, taavalu taamanikkut, tassa taamanikkut piniutaalerput snescooterit, taavalu massakkut angut snescooterilu ataatsimoorluinnarput. Taava ilissi makivikkunnut massakkut Kuutsuarmi qimmisi tunniussimavasi, tunniukkiartorsimavasi? Tunniukkiartorpoq, Iqalunut tikikkatta ullut marluk uninngariarluta Kuutsuarmukaappugut qimmit timmisartumik. Tasamanilu persuarsiornartumik taama taallugu ilaa, aaqqissuussamik ataatsimeeqatigiinnereerlugillu qimmit isumaqatiginniutigereerneqarmata kiap qassit pissanerai, sunalu pissanera agguaassivugut takanani sissami nuannivissumik. Taavalu inussaminnik tiguneqarpoq aallarunneqartillugu. Qanoq agguataarneqarpit qimmisi? Tassa ilaqutariinnginniassammat Matiaq qimmii uangalu qimmikka akulerussuullugit tunioqqaanneqarput. Soorunami uagut aalajangerpugut qimmit suut ataatsimuussanersut arnartaqartariaqarmata angutalersorlugit. Kinguaassiortinneqartussanngorput tassa. Tassa kinguaassiortinniarnissaat tassa ilungersuutigivaat, taavalu kinguaavi illoqarfinnut allanut ingerlanniarlugit. Kisianni ajoraluartumik tassa qallunaat qimmerpassuaqarami tasamani angalaannartumik tamaani niukkaat tamakku siutikkaarsuillu tassa nassuiaakkaluarpagut taanna kalaallit qimmiat taama inuup qimmiutillugu pigisinnaanngikkaat taama allanik qimmeqartigisoq, kisianni tassa tunniutereerpagut. Namminneq akisussaaffigissavaat taanna. Taanna suriarsinnaanngilarput. Kisianni nassuiaappagut inuup qimmia piginiaraanni, tassami inuup qimmia ukiuni 4000-inik naleqqussarsimavoq. Nunatsinni maani qimunnissaminut, piniutaanissaminut, isigai apummut tummarlutik ajornerit toqusarlutik. Aamma pitsanngoriartuaarluni. Taanna pigiinnassagaanni taava qallunaat qimmiit tamaat toqusaqqaartariaqarput. Taavalu aatsaat kalaallit qimmiit eqqullugu. Taannalu nuna qimmeqarfiusoq matullugu qallunaat qimmiinut tikissinnaajunnaarlugit. Taavalu kalaallit qimmiit illuatungaanut pisinnaajunnaarlugit. Taamaalinngippata kalaallit qimmia pigineq ajornaqaaq. Una allaavoq qimmit ataaseq takalunnaakkaanni angutiviartaa akusinnaanngilaq taanna kisianni arnartaqartillutik akueraattuassapput. Aamma takoreerpagut Kuussuarmi pimmata unnuaruinnartut pituussaajarlutik katagarlutik tamaani illoqarfimmi tavalereermata. Tassa taanna, kisianni namminneq Canadamiut aaqqiivigissariaqassuaat. Aamma quialugit eqqaassavara Alaskami pigatta taakku qimmigut nuannaarutigineqaqimmat inuit qimmiinik aamma utertoqarmat. Taava illup eqqaani pitoqqagami qimmera nuliusoq. Taava Jensip toortariarlugu oqarfigaa ningaartaarsimavutit. Taava ningalaakki qiviaqullunga, silami qiviariallarama qimmikasimmik mikitigisoq niuimik pukkitsigaa ningioqutiga nipitaraa. Tassa taamaakkami ila. Siussuit nunamut tunngapput. Taassuma qimmit. Ningioqutiga nipitaraa. Ningaartaarsimasut Jens quisarpaa. Tassa imaattoq. Kinguaassiorlutik aallartereerput. Tassami nuliulissapput, ilai nuliupajaalereersoq qimappagut. Kinguaassiussapput kisianni piarai suussanersut nalugu soorunami. Kisianni illit upperaajuk qimmit uternerat, utoqqaat eqqarsarnerattut? Qallunaat qimmiit toqusaraluarpata tamaasa Købikkip avannaani qimmit utissagaluarpoq. Tassalu maannakkut Inuit Nunaannik Kaajallaanialunnerit pillugit aallakaatitassiaq maanga killikkallarparput. Kingorna Uno Fleischer nangitsikkumaarparput. Uno, maannamut qutsavigaatsigit. Ikilersuit atorlugit siulitta atortagaq.